Ntu no mas kuv has ntu no no mas kuv has tsis paub tias ntu no yog ntu ob na. Quas taab yog ua ntej kuv has ntu hov no mas kuv muab has mas kuv has tsis xaus li, ces kuv lub maiv nws ho ua ib yaam yog daw lawm, yog daw lawm ces nws ho tsis xaus na. Ces tam sim no peb ho piav ntu ob mus yom. No tias, qhov no tias ntu ob no yom. Ces thaum ntawd ces kuv ho nyob nyob ces thaum ntawd kuv ho ntsug tus muam ntawd nyob yom. Ces ntsug peb tus kwv yij ntawd tus ntxhais nyob ces tus ntxhais nyob ces peb nyob nyob tau, kuv nyob tau ib ntus, kuv nyob tau ntshe muaj ib kab, xyoo ntawd kuv nyob tau ntshe muaj ib kab yom. Kuv nyob ntshe tau muaj ib kab, muaj ib hnub ces kuv ntsug leej nas puab sib sib tawb pem puab tas, o, kuv leej nas tuaj, leej nas has kuv tas, o, kuv tus ntxhais tus me me quav li kuv tsis tau pub tham Moob ne. Kuv tus ntxhais me me quav kuv tsis tau pub tham Moob li mas kuv tus ntxhais mas kuv tsis tau pub tham leej twg li. Koj tham no los meb tsuas hu maiv xwb ne, tsis pub nyob ua ke ne, tsis pub ntsug meb, tsis pub ntsug koj pw ke. Kuv tus ntxhais me quav dhau lawm. Hais ib yam luj lug phem phem, ntxib koj li koj luj luj koj laus laus lawm, coj moog ntxib ua dlhau qaab. Has li rua kuv tawb pem rua kuv tas, koj has li tab sis peb tsi ua hom ne, peb tsi ua hom koj ne, peb li nyias tag tag lawm tos nwg luj hlub tuaj coj mas ua yuav mas. Yog mej pub na, ho yog mej tsi pub ces tham ib ob hnub kuv twb moog kuv lawm, ua tau tej ko thiab. Kuv has li rua ib plag nas rua has kuv tas ua li, peb tej ntxhais me quav dhau lawm ntshe tsi pub tham ne ho. Ces kuv tas, koj tas nwg miv no tab, Moob miv xwb khoom luj ho. Leej nas luag luag leej nas tias nyiam khoom luj ua twg. Has li saib tau kuv tus ntxhais ntxib, lam tawb koj sab xwb nas. Ces thaum ntawd kuv ho ntsug leej nas tham tham puab tawb tawb pem ua si ces thaum ntawd ces Nyaj Tswv ho tuaj ntsug peb nyob nyob hais lus ces Nyaj Tswv lawm lawm. Ces Ntaaj ho tau los ces Ntaaj ho ntsug kuv nyob nyob hais hais lus plaws ces Ntaaj ntsug kuv nyob nyob ces kuv tham tham Ntaaj tau ntshe muaj kiab ko kuv lug tsev ces kuv hu hu maiv rua Ntaaj hab tab sis kuv lug tsev ces tsi paub tsi pub kuv tham nkaus lawm ces kuv cia li moog tsi tau qhov twg lawm. Ces ua ces cia li tu kev ces kuv cia li tsi moog lawm. Ces tsi paub tsi pub moog twg lawm ces kuv txawm tsi moog lawm. Puab tsi pub kuv tham hluas nkauj li, puab tias peb txom nyem dlhau lawm tsi pub koj tham hluas nkauj lawm. Koj yuav puj los koj mas tham puj ntsauj puj ntsuag, koj tham puj ntsauj nkauj faj xwb. Ces kuv twb lug nyob tau ntshe muaj ob lub hlis los peb lub hlis. Ces thaum ntawd ces peb muaj ib tug nas ntxawm, peb muaj ib tug nas ntxawm ces yog txheeb txheeb ze peb hab yog yawm tus kwv, tus tub li poj niam, muaj ib tug nam hluas. Thaum ntawd ces lub sij hawm ntawd ces kuv tsi paub tias muaj tug nam hluas ko hab, kuv tsi paub tias muaj tug nam hluas ko tuaj hab no ces muaj ib hnub peb tug txiv ntxawm puab dlais pob kws ces tus txiv ntxawm ko, ob tug txiv dlaab hab tus nam hluas hab, puab tuaj ntsug puab dlais pob kws ces kuv mus txav taw lug tsug ces hmo ko kuv mus seb maiv nyag puab, seb maiv TV nyag puab ces thaum ntawd puab yuav tau maiv TV hab ces ho mus seb maiv TV nyag puab, mus tsug nyag puab ces pum txiv ntxawm cov dlaab laug tuaj, ub, dlaab laug mej tuaj los? Peb tuaj. Mas has tas tuaj mej, kuv tas mej tuaj tsawg leej? Peb tuaj peb leej, tuaj ntsug yawm yij ob tug dlais pob kws ne has. Ntsug ob tug dlais pob kws os, mej tuaj peb leej es ob tug lawm tug lawm, ob tug ces mus pw nyag teb tsi lug, ho kuv lug ntej tej zaum ib chim nyob kiag ces ob tug mam lug no ces hmo ko kuv tsi moog hab, hmo ko kuv rov qaab lug tsev lawm. Ces taag kig sawv ntsuv ces kuv mam moog, taag kig sawv ntsuv ces kuv mam moog ces Kuv mus tuaj tus laj qab quas ploog ces kuv cia li mus kuv tas tsis muaj dab tsi ces ua kag tshais noj, mus ntsaag nyag npuab seb nyag txaj puab dab tsi. Ces kuv mus tsuas ntsaag tias ua caag pum dlaab laug, caag pum puab tus, caag pum ib tug puj muab ntsej zoo nkauj. Kuv tas ua li tus ko nam dlaab los, tsis yog, tus no yog ib tug nam hluas. Ces ho tau mus ntsug ob tug tus nam hluas puab nyob nyob ces puab twb noj tshais taag, mus ntsug puab nyob nyob ces puab noj tshais tsis ntsug puab noj, kuv tsis ntsug puab noj tshais ces kuv nyob nyob nraum zoov kov kov maiv ua si ces nyob nyob nraum zoov ib plag ho ntev ces ob tug tus nam hluas, kuv tas, koj hu caag? Txhua txhua tus tas, yog hu ua no. Ces has tas, koj yog hu no ka no ces muab kuv hu ua Tub, ces kuv muab nws hu nam hluas. Ces kuv tuaj ntsug nws nyob nyob ces peb tug puj nyaj mus kawm ntawv lawm ces kuv muab peb tug puj nyaj lub maiv tua tua nkauj xa xa nkauj ntawm npau rau tuab ces, ces xa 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 ces nws ho thov kuv tus xu maiv ces kuv muab kuv tus xu maiv rua nws. Thaum kuv muab tau kuv tus xu maiv rua nws lawm ces kuv ho tau ntsug nws nyob nyob ntawd ces kuv nyob, nws has kuv tas, es koj tsis tau yuav puj los? Nws kuv tas, ub, txom nyem peb no tsis muaj neeg yuav tsis muaj puj. Es koj tsis muaj hluas nkauj los? Kuv tsis muaj. Kuv tsis muaj lub sab tas kuv yuav nyiam nws no. Kuv tsis muaj lub sab tas kuv yuav nyiam nws. Kuv tsis muaj lub sab tas yuav nyiam nws ua kuv hluas nkauj, tsuas muaj lub sab tas yog nam hluas xwb. Kuv tsuas xav li ko xwb. Ces kuv tas, nam hluas es koj ne? Kuv tsis tau muaj hab. Nws puab los puab tsis tau qha rua kuv hab, ces kuv los tsis paub li hab. Kuv xav tas hluas nkauj xwb. Nws zoo nkauj heev os, nws zoo nkauj kawg, peb tug nam hluas ntawd mas nws kuj zoo nkauj heev, dawb npo nyoog li tsis nkauj sab li. Kuv kuj tsis paub hab. Nws ntsug kuv nyob ces nyob nyob ces kuv tas los, es koj tsis muaj hluas nraug los? Kuv tsis tau muaj. Es koj ne? Kuv ntsis tau muaj, kuv neeg zoo li kuv lub xwb, twb tsis paub has lus li, yuav muaj leej twg nyiam os nam hluas. Nam hluas tas, ntshe twb muaj ib tug nyob ntawm koj ib sab no, twb nyiam nyiam koj na, ntshe koj tsis paub xwb os no. Kuv tas nyob twg? Thaum ntawd kuv los tsuam, kuv tsuam li kuv hab kuv tsis paub ces kuv tas nyob twg no kuv twb tsis pum, es kuv twb tsis pum ib tug nyob twg ne. Mas thaum ntawd kuv tseem tsuam, kuv tsis tau paub qab hau, mas los paub hab tab sis kuv ntshai ntshai has tas nws muaj yaus ho nws muaj hluas nraug ces yus teb tas yog koj los no ces yus tas pum kawg mas, yus has le tes ntshai tsam kws ho muaj teeb meem no tes yus tsis kav teb yus tsis kav has, ces kuv tsis kav teb tsis kav has ces kuv tas tsis muaj, ntshe mej lam has xwb, mej muaj mej tus zoo zoo. Peb yog tub ho mej yog nam lawm ces ua dlaab tsi los tsuas lam nyiam ua nam nyob xwb, hu tas ua nkauj ua nraug no mej tsis nyiam. Kuv has li hov rua nws ces nws tas lam tawb koj xwb no ces hnub ntawd nyob nyob ib hnub ces tsaus ntuj ces puab cia li mus tsev lawm. Tsaus ntuj lawm ces pw ib hmos hmo ko, kuv los nrug puab nyob nyob xwb, pw kuv twb tsis mus thaam li hab, ces nws cia li lawm tsev lawm. Nws lawm tsev lawm, yus tsis muaj lub sab kws tas yuav nyiam nws yuav hlub nws li. No ces nws tuaj nrug peb mus nyob nyob tom peb tsev ces ua li ko ua ces nws mus tsev lawm. Yus tsis muaj lub sab tas yuav nyiam nws lawm. Nws lawm tsev ces nws xwb hu maiv tuaj kuv. Hov tias nws lawm tsev mas nws hu ib zag maiv tuaj kuv, nws ntsug tsev mas nws hu maiv tuaj kuv tas, tsam no koj dlaab tsi lawm tub? Ob, tsam no kuv li mus txav tawg xwb. Kuv has li hov, es koj ne? Kuv tsum tsev ces kuv nyob, kuv mus txav tawg ces hab tag no. Mas kuv tsis paub tas muaj nyuas li. Nam ntxawm puab los tsis qha kuv los tsis nug nam ntxawm puab li, tsis paub li hab. Nws mus tsev nws xwb hu maiv tuaj nug kuv. Ces nws kwv hu tuaj nug kuv tas koj puas tau muaj tus hlub tag tag no, yog koj tsis tau muaj ces has qha os. Kuv tsis tau muaj tag tag li os, tus hlub kuv tsis tau muaj, hluas nkauj tsis tau muaj ib tug ib tug. Mus mus na puab tsi pub yuav, peb txom txom nyem tsi muaj dlaab tsi, kuv tsi muaj hluas nkauj li os. Nws li tas, li thov kuv ua koj tug hluas nkauj puas tau? Kuv tas, Ua, es koj yog peb tug niam hluas ua hluas nkauj tsi paub txaj muag yog? Nws tas, Txaj muag tso, kuv nyiam nyiam koj, txij hnub kuv tuaj pum koj tag ces kuv mus tsev ces kuv cia li yuav koj, kuv nyiam nyiam koj, seb koj yeem ces koj qheb koj lub siab koj hlub. Koj has tas, yog koj has tas no, kuj tsi muaj hluas nkauj tas, txom nyem li peb no, thab pluag li peb no, seb mej puas nyiam tiag xwb, yog mej nyiam tiag ces, mej nyiam tiag ces wb kws sib tham mus, sib sib hlub yom. Nws tias txij hnub koj mus ces has quas zus has quas zus ces ua tias yus cia li poob ncu lauj, ua tias yus cia poob nyiam, ua yus cia poob ncu ces wb tham tham tau nrho ntshe ib lub hlis, ib lub hlis ntau ces kuv has rau nws tas, ua neej nyob rau tiam no, kuv yug los nyob rau yim neeg pluag neeg txom nyem, zoo li kuv no koj puas nyiam thiab? Yog koj tsis nyiam koj txhob dag dag kuv, ib tsam kuv ho mob siab, ces ib tsam ho tsis muaj leej twg los kho kuv lub siab lub ntsws os. Nws hais tias, Ho txhawj, kuv mam los kho mus. Kuv tias, Zoo li kuv no xwb, twb tsis pub ib zaug hluas nkauj li. Zoo li kuv no, xyov li koj puas nyiam. Nws tias, Ho txhawj mus, kuv li mam lug koj tus quas puj, kuv mam lug ntxhuv koj khaub dluag mus. Ces ua tias muaj ib hnub thaum twb tham tau peb lub hlis ntau lawm sub, ces thaum ntawd yog lub caij nyob nyob khoob hab, ces peb tug niam ntxawm hab txiv ntxawm ob tug nyob ob tug no ces puab ho rov qaab tuaj paab ob tug hlais nqeeb. Hnub ntawd los kuv tsis paub tias puab tuaj hab ces hnub ntawd ntxeev mus nplaug ntoo, npoob cov ntoo yuav nyiaj no ces hnub ntawd ces puab tuaj, nws hu xov tooj ces koj puas nyob tsev no ces kuv tsis nyob. Hnub no peb tuaj ntsuas ob tug hlais nqeeb, ua ob tug lub tsev koj ntsuas peb hlais nqeeb. Ua li mas no ces kuv ntsuas puab hlais nqeeb. Hmo ko ces ntxiv twb tsis pub tsheb kuv caij hab, mas ntxiv peb tsis paub tias vim li cas ntxiv puab tsis pub tsheb yus caij li ces kuv has taij taij ntxiv los ntxiv tsis pub ces kuv thov thov ntxiv, ntxiv muab kuv caij mas. Ces hmo ko nws tuaj ces nws tuaj ces ntsuas kuv hais lus ces nws tus hluas nraug tuaj tos ces nws cia li lawv nws tus hluas nraug lawm rov lawm tsev lawm, thauj mus pem roob ces kuv cia li mus pem mus tos nws los nws tsis yeem lug. Nws has nws yuav mus tsev xwb ces ua tsis tau cas ces kuv cia li lug tsev lawm. Kuv tias, kuv hu maiv rau nws kuv tias, Es koj mus tsev lawm los? Nws tias, Koj tsum tsev los? Nws tias, Kuv tsum tsev os, kuv ncu ncu koj hab taag. Tim tsev no muaj no tias kuv xav xav mus tsev ces kuv cia mus tsev os, es koj xav xav tias nyob kiag kuv rov qaab tuaj, wb mam ua ke mus hais ntoo, ces mus hais xyoob ces ua peb nam laus tug lub tsev os. Ntawd koj hlub kuv es koj hlub li ko los, es koj cia mus tsev lawm es koj cia kuv nyob kuv xwb. Kuv hmo no kuv twb xav kuv koj ntsib kuv nyob na. Xav ua li tab kuv cia li mus tau lawm. Muaj Hmoob tuaj tos kuv ces kuv mus. Nyob tag kis Hmoob xav kuv tuaj, kuv tsuas rov tuaj. Yog ua li ko ces koj mus koj, koj tau saib hlub hlub kuv. Tsis yog, kuv tsis tham Hmoob, tus ko yog peb cov nus kwv tij xwb. Nws tias nws tuaj tos kuv, kuv cia mus tsev, nyob kis mam tuaj ntawd ces tag kis nws twb yog 8 teev los 9 teev nws rov qab tuaj txug hab. Nws rov qab tuaj txug ces hnub ko lawm ces ntsuas nws nyob ib hnub tuaj txug ces no lus lus tias peb nyob ib hnub, nyob ib hnub khoob ko ces tsaus ntuj ces kuv ntsuas nws nyob has has lus, has has lus thiab ces nyob nyob tham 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 ces hmo ko cia li ntsuas nws nyob pw ib hmos ko ces tag kis peb ho mus ua tsev ua ces ho muaj kev hlub kev sib hlub ces ho ntsuas nws has has lus ces ua tias nws tuaj nyob tau ib kiab, ua tau peb tus nam ntxawm txiv ntxawm ob tug lub tsev ces nws ho rov qab mus tsev. Nws twb mus tsev tau, nws hais kuv tias yog kuv hlub nws tas, yog kuv nyiam nws tas ces tsis tos nws tuaj ntawm no nrug kuv nyob. Nws mus tim tsev kuv mam lawv qab nws mus tim tsev. Thaum ntawd ces nws cia mus tsev lauj. Kuv los ncu ncu nws thiab. Ib sim neej no yus tsis tau tham ib tug hluas nkauj yuav zoo npaum nkaus tus nam hluas ko ces kuv los ncu ncu nws hab ces nws los ncu ncu kuv hab. Nws mus tsev los nws ib hnub hnub hu xov tooj kuv, ces ua ua nws mus tsev tau ntshe yuav luag ib lub hlis, ntshe tau 15 16 hnub ces kuv hais nam ntxawm tias ntshe kuv yuav mus tham hluas nkauj lawm. Thaum ntawd ces ntxawm tus tshev tshev kuv hab ces kuv cia li sau ntsa ces kuv lawm kuv mus kwv taw xwb. Mus ces ho muaj ib tug cu thauj kuv mus ces thauj kuv mus txug tim ib lub kiab, dlhau lub kiab ko ces ho mus kwv taw, ces ho ntsib ib tug Hmoob ces tus Hmoob ko ho thauj kuv mus txug ncua tim kiab, lub kiab loj ces kuv li mam mus ntawm lub kiab loj ko tsuas peg hu hu maiv, ces kuv tus hluas nkauj nyob puag peg, ces nws tuaj tos kuv ntawm kiab ces nws hais kuv tias wb mus si, ntawm mus si twg? Nws tias hnub no koj tuaj ces kuv coj koj wb mus ua si puag pem roob. Ces nws coj kuv wb mus ua si pem roob. Sim neej no ua nkauj ua nraug zoo npaum li wb no cas sib ncu luaj. Rau qhov tias kuv coj nws mus txug pem roob ces nyob nyob ib nyob pem roob tsaus ntuj, ces wb lug txug nyag tsev ces kuv lug kuv tsis npau chaw poob qhov twg hab ces kuv mus ces kuv yeej poob huv puab tsev hab ces cov dlaab laug puab twb paub tas kuv tuaj hab no ces wb lug txug tsev ces wb ua si pem roob lug txug tsev ces nws tias nws mob mob plaab no ces nws cov nyaab, peb cov nam dlaab laug, ntshe meej no mas kuab nyab laj mas kuab Moob, noj ntau dlhau mob plaab pom. Nws yog ntshe lam mob xwb. Ces hmo ko lug ces kuv tsis pom qaab pw twg, hmo ko lug ces kuv tsis pom qaab pw twg. Lug kuv nrug nws nyob nyob puab nyob nyob, ntxuav kwv taw taag, noj mov taag mus nrug cov dlaab laug nyob nyob. Kuv los tsis haus cawv hab ces tsis nrug puab haus cawv, ces tsuas yog has lug ces xwb. Ces nyob nyob peb noj mov taag ces kuv nkees nkees kuv tias khu chaw kuv pw no, nws tias tsis taag khu chaw koj pw lawm, koj nrug kuv pw xwb. Koj tuaj lawm ces kuv tsis pub koj mus qhov twg, koj nrug kuv pw ntawm es tus nyuas koj leej tug. Nws tias kuv tuag, kuv li paub tias ua caag koj ho muaj tus me nyuam. Hmo ko ib pw kuv li nug nws tias ua caag koj ho muaj tus me nyuam no. Nws tias twb vim yog kuv yuav ib tug yawg, kuv tus yawg ua laib, kuv tus yawg muab kuv tso, kuv xav nyob zoo li no, kuv xav tsis muaj tus yawg yuav, kuv hais nyob ib tug zoo li no xwb es kuv hais tsis muaj yawg, kuv hais nyob ib tug zoo li no xwb. Kuv lub neej twb txom txom nyem hab, kuv lub neej twb ntsib ntsib kev nyuaj sab lawm. Muaj leej twg los sab tham tham, ib pw twb yuav, hmo ko pw ib hmos taag kis, peb nyob ib hnub ces tsuas yog nyob khoob nkaus nkaus xwb ces peb mus tom puab lub paag, ces wb mus nyob tim puab lub paag mus nrug dlaab laug puab nyob nyob mus mus lug lug li ko. Nyob nyob kuv mus nrug dlaab laug puab tua tua ntses mus mus lug lug li no. Ces kuv nyob nyob ces kuv nrug nws nyob tau ib kiab nkaus ces kuv rov qaab lug tsev. Kuv los ncu ncu nws hab lauj, ces kuv lug tsev ces kuv ho lug mus mus lug lug ces thaum ntawd kuv ho mus seb peb nam cov txiv dlaab puab. Ces thaum ntawd kuv mus si tid ces kuv mus tham tus hluas nkauj cov Moob Vaaj. Ces tham los nws tsis nyiam kuv hab, nws los nyiam pes tsawg hab, dlaab nyiam tsuas pes tsawg hab ces kuv hab, thaum ntawd kuv hab tsis rov qaab lug ces kuv rov qaab lug ua hauj lwm rua tim tus dlej, puab hu dlej hov no ces kuv cia li ua hauj lwm tim ko taag tsis tau ces kuv cia li tsiv moog tim kuv tus hluas nkauj ces kuv mus hmo ko kuv mus txug, yog taag kis kuv moog sub, yog taag kis kuv moog ces kuv mus txug tim kuv tus hluas nkauj ko ces kuv cia li mus nrug nws nyob, mus nrug nws nyob ces mus nrug nws has lug ces kuv mus ntsib nws, ntsuab nub ntsuab ncig xwb mus nrug nws ntsib nws nrug nws has lug, nyob mus ua si tim puab lub Hav dlej laj ua si ua si tiv taag, ces ho rov qaab lug. Ces nyob nyob tes nwg kuas nwg tas nwg mog ko tsuas li yuav pib mos hab sub los yuav tsi pw. Nyob nyob mog ko yuav pib mos hab tas ntsug puab pib mos tes taag kig kuv lug tsev, taag kig tes kuv nyob nyob ko tes hnub ko puab mus ua hauj lwm taag tes taag su nwg kuas nwg ua su kuv ntim no taag kuv tsi yuav su tes kuv lug tes kuv cia thov mov tom Moob noj taag tes kuv cia lug tsev ua le hov sib. Nim no Tswv, koj mus ua neej zoo li cas lawm koj puas ncu kuv? Kuv mus ua neej taav no twb tsi muaj ib tug twg yuav hlub kuv npaum koj, tsi muaj ib tug kws yuav kws kuv yuav ncu npaum koj Tswv. Koj mus ua neej tsoo teb twg, koj mus ua neej tsoo tus twg, Tswv koj puas paub tias nim no kuv tseem ncu ncu koj? Koj paub tias kuv muab koj hab kuv lub neej coj lug piav, kuv mas kuv tseem ncu ncu koj. Tswv, koj mus ua neej zoo li cas lawm? Kuv muab ib lub neej coj piav los yog thaum twg koj tau hnov no ces koj xa xov tuaj rau kuv seb koj mus ua neej zoo li cas lawm. Koj puas paub tias thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv peb moog phua pem peb lub teb chaws tam sim no peb nyob teb chaws Moos Nyev, es kuv peb rov qaab lug es kuv tuaj ntsib koj ib muag. Thaum ntawd koj muab tau koj ib dlaim duab rua kuv saib, kuv tsi khaws cia kuv tseem muab xa tuaj rua koj hab. Ntshe koj twb tu tu sab rua kuv lawm, tab sis ntshe hais tias ib txwj moo Tswv, koj puas ncu kuv, koj lub neej puas zoo? Kuv ces tsuas yog muaj lug xaus li no, yog muaj dlua lwm zaaj yog peb tseem yuav pav rua kuv lub neej lawm yaav tom ntej txhua txhua tus hluas nkauj kws nam ntxiv puab tsi pub kuv yuav lug rua peb suav dlawg noog. Tom qaab tom ntej tsi muaj kuv lawm, mej suav dlawg tsuas lug txhawb kuv tus YouTube tau noog kuv lub suab ne mog. Nyob zoo tsoom kwv tij phooj ywg, ua tsaug ntau ntau. Thov mej suav dlawg paab noog hauv paug nto ntsis, mej txhaj paub tias kuv lub neej zoo li cas. Ua tsaug.